ɣɔaa ram kɛl kä nɛy tin kɔn ti la ji̱ IO tëë kɔn tëë ji̱ ben kä Juba. Mi tɛkɛ mi ci wä jɛ ŋu ci kɔn Gatkuɔk Ker jiɔ juɔc. Cɛ kɛ yuny ɔ jiök wä bia wä rɛy dhɔaarun. Bä kulɛ ben inɛ. Tɛkɛ question kɛn bä thiec ni yɛn i̱ diaal ti ruac kä social media. La raan bä yɔp bä ruac. Ɛmɛ la rɔɔdɛ jɔwä cɛ yɛ ŋäc ɛ ɣöö ŋu mi bi wä rɛy. Mëë dan wur mi cual i̱ Riek Machar mëë wee rɛy. Wän ni puɔ̱nydɛ rɛy kä ruaadɛ tɛkɛ riet mi cɛ lar kä Khartoum mëë ca bany, mëë cɛ Gatwec Dual i̱ jiök ɣöö kɔn can bi wä kä Khartoum malɛ mɛ kä Juba malɛ mɛ ciɛ mal. Tɛkɛ riet mi cɛ lar. Cɛ Gatwec jiök nɛnɛ ɣän a wakä. Mëë ci Nuɔ̱ɔ̱r community tëë kɔn dee cual rɔ̱diɛn Nuɔ̱ɔ̱r community. Kɛ plus ni tëë la di̱t mëë ca jiök Gat Machar mɛ wi̱i̱ thi̱n ɛ ciɛ mal. Cɛ na jiök a wakä ja̱a̱ŋ mi go̱rkɛ ni puɔ̱ny ni ko̱ kɛn go̱rkɛ ni ɣä. Min te kä South Sudan bɛ cu wä thuɔ̱k. Mi ɣän kä rɔ liŋ jɛ mɔ mi dan kä Khartoum kɛ ɣän ta̱a̱ Sudan nɛ kan kɔŋ ben kä ro̱l ta̱a̱ thi̱n. Mi ɣän kä rɔ ci liŋ ɛ nɛ ɣöö kä ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ɛmɔ biɛ cu liŋ kä ɣä kä mi ca ciɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣä. Kɛ ba jɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä comment section. Mi ca ku jiök wen ɛn ɛn täämɛ mi ca kuɔrɛ. Bi my question bɛ kulɛ ben. Kurɛ dan ɛ tuɔk kä Northern Jonglei kɛɛliw. Cɛ ji̱ nyuɔ̱th mëë dan ɛ wa lat ɛ Gat Machar rɛy mëë wee rɛy mëë dan. Cɛ ji̱ jiök cɛ na jiök ɛn a wakä. Mi go̱o̱ri ɣä kä mi nan te kä Junub bɛ jiök wä thuɔk. Cɛ rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ jiɛɛn mëë cɛ wä kä UNMISS ɛ na wä jiök ɛn Jubɛ. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ ka̱a̱c raar thi̱n thilɛ jɛ. Riet da̱ŋ rɛw ti cɛ kɛ lat. Liŋ kɛ gɔaa ji̱ ram ɔ. Nɔmɔ cä thuɔ̱k kä nyin Gat Machar bi rɔ kuɔl guiy bɛ. Biɛ ku mɛr ti̱i̱r ɛ ɣöö riet ɛ tɔ̱ ɛŋu mi lot Gat Machar thi̱n mëëdan. Cä rɛ mi go̱o̱rɛ ji̱ ciɛ go̱o̱rɛ ɣä. Mëëdan ɛ wee jɛ kä Juba. Ɛ riet kɛl. Riet ɛmɔ cä thuɔ̱k thi̱n riet derɛ wudɛ. Ɛ kui̱ ruac na lat kä mi nan ɛ Puɔl Naŋ. Kur mëë tuɔɔk kä Northern Jonglei ŋa tuɔɔk jɛ mɔ? Kur mëë tuɔɔk kä Northern Jonglei a ŋa tuɔɔk jɛ mɔ? Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ti mëëdan cikɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ mëë la bok kɛ nak riey nhial. Mëë la bok kɛ nak riey nhial. Mëë la bok kɛ nak riey nhial a ŋa tuɔɔk ko̱r rɔ? Ko̱r ŋa tuɔɔk jɛ mɔ rɛy lɔɔkä? A kuɛ tuɔɔk gaar ti kɔn la gaar lɔɔkä ti kɔn la ay wee ni kɔn ti rɛy lɔɔkä. Ciɛ tuɔɔk ɛ Patuɔt kɔn nuŋ jiääk kɛnɛ wäl nyiäk. Kuɛ yaŋ mɛ bo̱o̱th dhɔl ca mathin mɛ buɔr ŋot ni kä Jubɛ ni. A tuɔɔk ɛ Patuɔt kɔn nuŋ jiääk kɛnɛ wäl nyiäk ɛn ko̱r rɛy lɔɔkä ciɛ tuɔɔk wɛ nɛy tin kɔn ti ji̱ tin kɔn ti kä ay wee ti rɛy lɔɔkä Northern Jonglei. Nɛy tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ ɣöö ba na bo̱ Lɔw tuɔɔk kɛ ni kɛ ko̱r. Ji̱ Northern Jonglei County naŋ diɔ̱k ti kɔn kuɔk kɛ ni kɛ ko̱r ɛ kumɛ mëë te rɛy lɔɔkä. Kɛ go̱r kä ɣöö nɛnɛ ba dhɔr lɔɔkä ba kulɛ bendä. Ɛ riet kɛl mi bi liŋ ji̱ ram mi kui̱ tuk inan ɛ tuɔɔk kɛ ni jɛ. Mëë da̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱ri a thiec la thiec ŋä mëë kɛn TV mɛ min bok ni Lɔw wun täämɛ. A lɛ ŋu bä na jiök mi bok Lɔw kui̱ nɛy luɔtdɛ. Cäŋ ni kɔn kui̱ nɛy ɛ ɣöö ŋu bok na. Duundɛ ɣöö cäŋ nan ba lar kɛn ɣöö bikɛ gaak kɛ kumɛ bikɛ rɔ̱diɛn jɔl kɛ duɔl bikɛ gaak. Ɛn mëë cikɛ dhil gaak kui̱ kɛ Lɔw kä kɔn tin kɛ nan jiök cikɛ gaak jɛ nɛ canɛ nɛ. Cɛ lɛni thuɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱p mɔ ci kumɛ South Sudan cɛ lɛni ben cɛ ben kɛ pay rɛw. Cɛ lɛni ben kɛ pay rɛw. Santino Deng Wol, ya, sorry. Cɛ ben kɛ pay rɛw kumɛ Junub Sudan kɛɛliw cɛ ɣöö ni rɛy lɔɔkä mɛ nan kä county ni kiɛn dan diɔ̱k diaal kä Lɔw thilɛ county kɛl mɛ kän kɛn ɛ käp. Aŋa dee gaak kan ɛ käp. Gar kɔn diaal la gar ay wee diaal la juɔ yɛ wani Wandiɛŋ Ruɔp ni ka kɔn ni ka Nasir County Payam. Wandiɛŋ Ruɔp Payam kä Nasir County. Cikɛ jiɛɛn kɛn diaal cikɛ wä niɛn thɔŋ. Ca rɛy lɔɔkä kɛɛliw in kɔn ti ni kɛ da̱ŋ ŋuan da̱ŋ diɔ̱k diaal ca kɛ käp ɛ kɛn. Question ni kualɛ thiec bɛ wä kä Santino Deng Wol. Kɛnɛ nɛy tin kɔn kulɛ nyuur kɛ jɛ kɛɛl kɛ nuäärikiɛn tin kɔn ni kɛn i̱ ɣöö mi la̱t kɛ ɛ ja̱a̱ŋ i̱ mi gɔaa. Mëë woc dee mëë da̱ŋ rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Mëë woc jɛ na wä bä east. Ba woc kɛɛliw dee da̱ŋ nɛ juɔc na kɛ wä li̱t ni kɛ diaal. Kä bɛ bi woc mäni Nyirɔl bɛ rɔ bi jiɛɛn mäni Wuror kɛɛliw bikɛ jiɛɛn. A bikɛ luɔc ni ni kä Juba. Bikɛ wä deploy ni kiɛn gua̱th in ti gööl. Ba rɛy lɔɔkä ba ba̱ny piny ba. Ɛ lɛ ŋu? Ɛŋu mɛ woc dee Junub Sudan? Santino Deng Wol. Ɛŋu mɛ woc South Sudan Defense Force? Ëë ci rɛy lɔɔkä kɛɛliw mɛ ci kämɛdan. A question kɛl. Ji̱n wur mi la cuali Rɛy Lɔɔkä nɛy tin kɔn la ji̱ ɣa̱c ɣöö tëë kɔn dee ci duɔth rɛy ti jɔk ga̱a̱c bi pal ja rɛy. Ɛ jɛn IGP ɛ dan ɛ käp rɛy Lɔɔkä ni mɛ ɛ käp ay ɣöö. Ɛ jɛn ram ɛnan ɛ la deputy IGP ci jɛn IGP tɛ thi̱n. Kɔn gat kɔ ker jiö ram kɛl kä ji̱ ay ɣöö. Cikɛ duɔth rɛy kɛn diaal ɛn täämɛ kɛ gaat Lɔɔkä ka rɛy. Mi kɛ nɛy ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö ti thuɔ̱k ti ŋa̱th kɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn. Ɛŋu kɛn kɛ ruac kɛ mac ci wen ka laŋ tëë kɔn dee kulɛ duɔth raar kɛn wä tɔŋ liɛɛr. Mi kɛn mi kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛn kɛ kɛn kua̱r ɛ kɔn kä gaari tëë ci duɔth raar. Ɛm wur mi la cual kɔn gat kɔ ker jiö ɛ jɛn ɛ deputy chief of staff mɛ dan. For what? For what they know? Ma du ŋa̱ ram mi duɔ puɔr yɛn ŋäc kɛn ɛ wanɛ mɔ. Jɔk ga̱a̱c ɛ deputy director kä prison kä sijun kä Juba. Mi kɛ nɛy ti ji̱ ɣa̱c ɣöö ti thuɔ̱k mëë dan ɛ wi̱el gaari kɛ naath. Ɛŋu mëë dan ɛ ca gaari jiök ga̱a̱c yɛn ɛ ka̱p rɔ̱dun cuɔ̱ŋ ku la nɛɛkiɛn. Mi kɛ nɛy ti dee liŋ ɛ puc ɛ ɣöö mi wäkɛ rɛy Lɔɔkä dee ciɛ manikiɛn wä luɛɛ dee ɣa̱c ɣöönikiɛn wä luɛɛ. Dee ji̱ kumɛ tin la ji̱ kumɛ tin kɔn la lɔw ti kɔn rɛy kumɛ kä däk jiɛn dee nɛy ti kɔn la lɔw ti kɔn rɛy kumɛ ti rɛy Lɔɔkä dee kä wä luɛɛ. Mi kɛn jɔk ga̱a̱c bi pal lat kɛn kɔn gat kɔ ker ji̱. Mi nyuɔth ɣöö kɔn gat kɔ ker jiö kɛnɛ jɔk ga̱a̱c cikɛ ay ɣööni ti mat kɛ nɛy tin kɔn ni te dɔɔr. Riet den dɔ̱diɛn mëë dan ɛ woc dec ɛ dan ɛ woc kɛ mëë jiɛc ni kä Akobo East ɛ ci käp kɛɛliw mi nan Akobo kɛɛliw cɛ ben kä Wuror kɛɛliw ɛ wä kä Nyirɔl kɛɛliw. Mëë woc jɛ bɛ jiɛɛn ɛ bɛ loc ni kä Junub Sudan ni däär ɛmɛ di̱i̱t mi. Ami näk ni lɔw. Kɔn i̱ diaal kɔn la ruac canɛ ka̱m kui̱ canɛ ŋuay kui̱ canɛ ŋuay jɔk canɛ ŋuay nhiam canɛ ŋuay ni. Mama nak na tɛm wanɛ mɛ ci nyar kɔc pɛk man ɣɔk. Nɛy ti kɔn ɛ nak kɛ kɔn pa̱nykiɛn kɛ kɛn nɛy tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Ji̱n cä lar panɛ jɛ wä naŋ wäät mi ca lar ɛ wur mi la cuali bok kuäär mɔn ci bi ta duk. Mëë duɔl kɛ kuɔl naŋ kɛnɛ kuɔl ma nyaŋ jɛ na jiön ɛmɔ te rɛy Lɔɔk mɔ jɛ pɛk wal. Kɔn i̱ ci nɛ cuuc kɔn ja̱a̱ŋ dɔɔk. Cua riet kɛl puɔl naŋ mëë cɛ rɛy Lɔɔk kɛɛliw mëë cɛ bi clear kɛ ɣac wä bi joc rɛydɛ. Cɛ duɔl kɛ Riɛk Ga̱a̱c live nɛn kɔn ɛ cɛ na jiön ɛnɛ kɔn latda kɔn dee ni cɛ thuɔɔk latdɛ ci duɔl cɛ la latdun in siasiin. La siasiin ɛ latdɛ ni Riɛk Ga̱a̱c ɛ kuɔl ɛmɛ nyaŋ ɛmɛ kuec lueth ɛ wat di bä kɛn diaal siasiin ti kɔn la gat Jɔŋley. Ca siasa mëë kuɛl a lar kɛ ca lɔ la lätdɛ kɛn. Mëë cɛ dee dɛ kɛɛliw ku woc. Cɛ mäc kɛnɛ dee cɛ kɛ ku lɔ nööŋ yɛ yuɔr i̱ Lɔɔkä. Dee yɛ dan ɛ yiëth kɛ na kä Akobo ga yäŋ ni wulit kɛl. Naŋ ni kɛ ni pa̱nykiɛn ni kɛ pa̱ny ci lɛny ni baaŋ. Mi canɛ wee guic kɔn dee dan ɛ nak kä Akobo walɛ dee kɛ bi ruac in Santino dee wäl. I̱ kɔn banɛ yɛn gaat kɔn la gaat Lɔɔkä bia jiɛɛn bia luc rɛy dho̱rikun bia mɔ mec kälɛ nɔmɔ bia wä tuɔɔk bia ëëlu. Kä mi nan lätdä kɛn kɛ tet. Gaat kɔn in dunan bɛ la pɛl gaat. A duundiɛn kɛn yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn gaat Lɔɔkä ti kɔn diaal yɛ gaat Northern Jonglei diaal. Puɔ̱nykun junu dee ra pɛl. Kɛ ca ku thuŋ nɛn mi nan te yɛn kɛ kat kun yi ku thuŋ bi gɔ̱r kä social media. Kuɔ mëë dan ɛ bä dee Junub Sudan mɛ bä i̱ bä woc rɛy Lɔɔkä nɛ mi te dee Junub Sudan dan mi kɛn jiɛn nɛ ŋa̱ dee loc thi̱n ɛ ŋa̱ dee rɛ nyɔk loc rɔl mɔ. Ku thil ram dee loc thi̱n. Gaat rɔ kɔ kɔn gaat ray ɣöö nɛ te na wan diɛŋ ruɔp dee nɛ nyuur wi̱ni. Thil ram dee yɛ bi luäŋ. Dee dan ɛ te wi̱i̱ dɛɛŋ kɛɛliw kui̱ kiɛɛr nɛnɛ kɛɛliw ɛ te wulini diaal dee pua̱t kä dɛn jɔk dee nɛ pua̱t rɛɛk. Ɛmɛ dan ɛ woc yɛn ɛ jɛ ɛ bia loc ni jɔk bi na rɔ yiëë ba nɛ mäni commissioner kun bi na yiëë te ko̱r ɛm kɛ Nyirɔl nɔmɔ kɛɛliw lät ɛ yɛn. Min latkɛ ji̱n jɔk ga̱a̱c yɛn ɛ wur in la cual kɔŋ Gatkuɔth Ker Jiöö ti la gaat Lɔɔkä tin te kä Bilpam. Kä te Gatkuɔth wur mi cual i̱ jɔk ga̱a̱c ɛ te kä Sijun. Tin kuay na lɛ ruac kɛ ciötdun täämɛ kɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö nyɔɔr rɔɔdun kɛ nyuur kä thiec kɛn kuarkun yɛn la thiec yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tin la te rɛy. Ciek yɛn gaat Lɔɔkä ti kɔn te rɛy kä kumɛ. Amäni siasinkun ka yɛ raar wiaa thiec kɛn thal tin yɔ dɛŋ wäl kɛnɛ Salva Kiir. Bia kä thiec wä mɛ wuc dee ni kä Akobo East kɛ li̱w wä nɔmɔ bɛ jiɛɛn rɛy Lɔɔkä li̱w bɛ luny jɔw ɛ lɛ ŋu. Ɛ kuɛ tëëdi mɛ yia thiec yɔ. Thilɛ yɛ tuut. Kuɔ̱ny yɛn mi lar yɛn ɛ ɣɔw go̱r yɛn ɛ mal ɛn dee ni thilɛ nɛy ti yiëëth kɛ jɛ. Thilɛ ciɛndak ti yiëëth yɛ, thilɛ mur yiëëth yɛ, thilɛ gabal yiëëth yɛ, nɛy diaal rɔ̱diɛn woc. Mëë in a rɔ̱diɛn woc mëë yɛ nyuur te ci ŋuɛ̈tni cikɛ loc cäŋ. Cikɛ loc cäŋ ni ɛ ŋuɛ̈tni. Ca dee lɔ woc kɛɛliw ya nyɔk woc a woc a woc a naŋ. Mëë woc jɛ ɛn tämɛ kä ba yɛ kulɛ nyɔk jiök wiaa kɛ wiaa la̱tdɛ jɛ. Ɛ lɛ ŋu gaarɛ mi cia wä guɛy jɛ. Yɛn gaat kɔn la gaat Lɔɔkä. Tin te kä government of South Sudan. Ŋu mi woc yɛ mëë woc dee kä ba yɛ bi nyɔk juɔ̱n täämɛ bia jiɛn bia loc jɔk. A gɔ̱r ka̱tkun in kɔn nɛnɛ thun in rɛy lɔk kɛɛliw in täämɛ bɛ la kɔn kärɔ̱ thilɛ mi nɛ ŋa̱c mɛn a Akobo East. Ɛ mëë danɛ kɔn jɛ woc mëë danɛ lɛ ŋu. Cia dee ŋa̱c wen ɛmɔ mi go̱o̱r kɛn wä bi lɔk ba unity diɛn ba wädä. Ciɛm dee ni unity lɔk kɔn ɛmɔ ni mëë ca lat kɛn. Mi thil wä lɔk di kɔn kɛ ti ca dap piny cäŋ diɛn ɛnan. Ruac na lat kɛn ɛ kɛn. Kän kɛ da̱a̱k lɔw mi ca ku lɔ pul piël ɛ gak bal kui̱ mi. Ca ku lɔ lɔc lät ɛ kɛn. Lɔw kän kɛ da̱a̱k. Täämɛ ca yɛ nyɔk kɛ jiök wä bia rɔ̱dun dhil nyɔn ni kɛ wä bia wä. Kä nɛy ti bikɛ lɛ ben bikɛ bä loc jɔw yɛ bikɛ bä te rɛy lɔkä. Kɛ cikɛ kɔn ben kumɛ Junub Sudan cɛ wän. Cɛ bä loc jɔw. Ɛn kumɛ bi ri nyɔk ben cɛ bä loc jɔw. Again. Kɛ mëë kɔŋ mëëdan bä woc kumɛ wal mec. A kä ɣä yɛn nuääri tin kɔn tin te kui̱ kiɛɛr. Yɛ la̱r mi a wanɛ. Ciek yɛn gaa lɔɔkä ti kɔn ci ma nuäär diaal yɛn gaa lɔɔkä ti kɔn te kä Northern Jonglei kɛ duɔ̱ɔ̱r ca moc kɛ ɣöt jɛn Puɔl Naŋ. Cɛ lar Northern Jonglei kä kɔn ti ni kiɛ naŋ diɔ̱k ti la kɔn ti ni lɔɔkä. Cɛ wä naŋ ni kɔn ti Nasir kä Upper Nile. Jɛn cɛ wä nyɔk wuɔ̱c rɛydiɛn. Cɛ nyɔk mat kä mec kel nɛmɛ te kä mɛ te kä Jonglei te kä Northern Jonglei kä kɔn ti ni kɔn da̱ŋ diɔ̱k. Wur mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱y yɛn nuääri kɔn la ka lɔɔkä. Wur mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱y amäni ji̱n Puɔl Naŋ mäni nɛɛku. Mi kän yɛn a woc kä governorship inan. Rɛy lɔɔkä mi naan ba rɔ bi nyɔk jiɛn kumɛ yɛr kɛ jiɛn jiɛn jɛ wal mec. Rɛy lɔɔkä mi naan ba rɔ bi nyɔk ni kɛ jiɛn cɛ ni kɛ jiɛn ci jiɛn jiɛn kɛ wal ruel. Mëë ca rɛy lɔɔkä kɛɛliw ya control kɛn mäni Akobo East. Cu dee ni a iwä iwä jiɛn iwä ni kä Wandiŋ ruɔk. Kä Nasir County kä Payam Wandiŋ. Cuɔ rɔ nyɔk kɛ jiɛn kɛn diaal ɛn wi̱ni cu jiɛn kɛn diaal iwä bä luɔ̱ny jɔk. Mi ka̱r yɛ ga̱a̱c a ka̱n a woc kä governorship kä Jonglei State. Mal mi gɔaa lɔŋ ci ba yɛ. Mi ka̱n kä woc yɛ Riɛk Ga̱a̱c a ka̱n a woc Jonglei cɛ bi tekɛ mal 100 years. Northern Jonglei cɛ bi tekɛ mal. Läär ɛn thuɔ̱k ɛn bia liŋ yɛn ji̱ Jonglei yɛn nɛy ti kɔn te kä Junub Sudan. Riɛk Ga̱a̱c mi ka̱n a woc kä governorship. Bia moc kɛ wur Jäŋ ɛ Buɔɔr, wur Jäŋ ɛ Nyarwɛŋ, kɛ wur Ayöt, kɛ wur Pangak. Mi kän yɛn a moc kɛ wur PG. Mi kän yɛn a moc kɛ kɔ lɔw yɛn ɛ go̱r ɛn walɛ again. Ciɛ kɛ ɣän lɔw mi kamɛ kɛ lɔcdä walɛ dee lɛl ŋukɛ ɛ nyɔk. Kuɔ̱ŋ walɛ mi la bäkɛ bä ba bi nän ɛ gaatkiɛn. Riɛk Ga̱a̱c mi ca jɛ woc a ba kam kɔn tin ti kɔ̱kiɛn. Kɔn tin lɔk ti thilɛ wal mi ciɛ ɣän dee kɔ recommend ɣöö thilɛ wal mi dee nɛ yɛ go̱o̱r. Dee lɛ naŋ nɛy ti kɔŋ tɔ̱ bi dhɔr na la Northern Jonglei kä kɔn tin lɔk da̱ŋ diɔ̱k bɛ tekɛ mal. Ɛ yäŋ thilɛ kumɛ South Sudan bɛ ben bɛ tekɛ mal. Kuɛ min bi mal nööŋ lɔw pua̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn ca mal lo̱k ɛ la kɛn. Mëë tuɔɔk kɛ ko̱r mëë raan tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ tet Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ Patur Kɔŋ kɛ wäl nyia. Is plandiɛn, their plandiɛn nɛ dan ɛ lɛt kɛnɛ. Mi wa Riɛk Ga̱a̱c wä woc biɛ ram nan mi ben la governor. Bɛ rɛ bi liŋ kɛ kɔn tin lɔɔkä ti kɔn lɔw ti kɔn bikɛ tekɛ mal. Cäŋ thilɛ kum mi bi ben kum mi wä ben ni jɛn kɛ ko̱ri bɛ lɔw bɛ kɛ bi no̱o̱ŋ mal kɛ ko̱ri kiɛ bɛ bi yiëë kɛ kɛ. Cä kɛ bi luäŋ. Kuɔn nɛ mëë cä kɛ juɔc ni ɣän a mëë kɛ juɔc ni thil ram mi yiëë yɛn tämɛ ca lɔ tɛt in tämɛ jɔɔdɛ nyɔk. Min dee nööp yɛ yɛn Puɔl Naŋ yɛn, Santino Dɛŋ Wuɔl kɛ kuäär run nan kɛ gaar kun kɔn la gaar lɔɔkä ti kɔn tin te kä Juba. Kɛɛl kɛ yɛ kɔn a woc ni Riɛk Ga̱a̱c bia plan dun wä bia mal kul no̱o̱ŋ kä Northern Jonglei kɛ ko̱r wun mɔ jäl kɛ yɛ mɔ bia kul la lät. Thɛp thuɔɔk thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Mi kän yɛn ɛ la̱th lät ŋuɔ̱tdɛ bɛ bi nyɔk kɛ i̱ taŋ ŋɔ̱ŋ rɛy lɔɔkä nɔmɔ. Rɛwdɛ bä ben kä Duny Rual. Duny Rual cä ruac thi̱n pan ɛ jɛ ruac thi̱n pan bä ruac nyɔk ruac thi̱n a walɛ. Liɛŋ jɛ a gɔaa yɛn i̱ ti diaal kɔn la ruac. Duny Rual kɔn i̱ diaal ɛ ti̱i̱ ti wi̱i̱ni ti diaal ɛ gööl ɛ ti̱i̱ ti ruac kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Tëëkɛ ram mi te rɛɛ yɛ mi ruac ɛmɛn tämɛ. Mi ruac ɛn tämɛ dee ŋäc la dee lar ɛ wen ɛnɛ. I̱ wur yal i̱ biɛɛl ɛmɔ. I̱ kɛn i̱ community den ɛmɔ i̱ community mur mi ruac ɛ thi̱n ɛnɛ dee ŋäc cɔl i̱ community da. Ba ŋäc cɔl i̱ biɛɛl ca ŋäc cɔl i̱ community Akobo. Ba ŋäc cɔl i̱ biɛɛl ɛmɔ. Ca ŋäc cɔl i̱ community Akobo. Kɔn i̱ diaal ti ruac dɔɔr kulu kɔn diaal. Mi nan ilɛ rɔɔdɛ cäŋ. Jɛn ku kɔn lɛ speed thi̱n mi mi gɔaa. Gɔaa kɛ kɔn in te dɔɔr mi mi jiääk. Gɔaa kɛ kɔn in kɔn jiääk kɛ kɔn in kɔn te dɔɔr. Latdä jɛ kɛ kɔn lɔw tin kɔn tin te gööl. Kɛ mi dan ci rɔɔd lat rɛy dhuaaran. Ji̱n bi ruac bia ŋa̱c ɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ piny ɛ puc kä gɔ̱rɔɔn. Thuɔ̱k gɔaa ɛ puc kɛ lɔw kä gɔaa ɛ puc kɛ kɛn cie mandan tɔ̱. Puɔ̱ny dho̱ri tin kɔn tin ca ɣɔ̱k ɛ tɔ naŋ thi̱n. Ɛ cie nyar kuay. Mi laari jɛ wen ɛ tɔ cik bi ɛ cie nyar kuay bakɛ cɔl kɛ ŋa̱ni. Mëë ki̱t kɛ wi̱i̱ thuɔr biɛli nɛ cikɛ kiɛt i̱di, cikɛ kiɛt i̱ SPLA-IO. Ruac kɛ thɔŋ ŋa̱ni. Ɣɔ̱k ca kɛ pɛy liaŋ jɛ nyɔk. Ca dhɔr mi cɔal i̱ Majök ca ɣɔ̱k naŋ thi̱n. Ca dhɔr mi la cɔal i̱ Kam Nak ca ɣɔ̱k naŋ thi̱n. Ca Dik ca ɣɔ̱k naŋ thi̱n. Ca dhɔr la cɔal i̱ Dɛɛndoor kɛnɛ Wec Tuɔ̱ŋ Köl ca ɣɔ̱k naŋ thi̱n. Ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ cuɔp kɛ 7,034 head of cattle ti ca naŋ ɛ kɛn. A ɣɔn mi nɛy da̱ŋ dhieec ti ca näk. Wuni da̱ŋ dhieec kɛ män ti cuɔp kɛ bäkɛl. Ji̱ ram mi dee lar ni tɔ̱ wee ya bi cɔl i̱ ci nyar pay di yɛ nööŋ wen in thok. Mi deri yɛ lar ya dee cɔl ni tɔ̱ ci nyar pay ma jiääk ya cɛp bɔ deri kɛ ciöl ŋa community nan bi kɛn diaal. Thilɛ ci nyar pay ti ca rɔ̱diɛn da̱a̱k rɛy cieŋ ti te kɛɛl kɛ ciɛ läŋ ti däŋ dee kulɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl ciɛ läŋ. Mi a wee cɔl kɛ ci nyar pay dee jɔɔc wen ɛnɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ thok nan lat kɛ kɛ. Dhɔr mɔ la dhɔr gan bal mɔ kä kɔn lɔw diaal kɔn te dɔɔr diaal ma lɔw kɔn te caŋ. Mi däk kɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ nan däk kɛ jɛ ɛn täämɛ ram mi dee nhɔɔŋa. Ram mi lät mi jiääk rɛy dee ba dhil cɔl ɛ wen ɛ tɔ̱ kɛ kɛn community nan te kä payam ni diaal kɔn te kä West kɛnɛ Northern Nyirɔl kɛn diaal payam diaal kɔn kä nyin ci nyar pay kɛn diaal. Mi ci ji̱kiɛn ben yikɛ ben ko̱r bä kiɛt nyar kuay cɛ ya̱a̱ luny kä näk naath, näk män kä näk wuni. Kä pɛɛc ɛ wä gankiɛn, gankiɛn ko̱ kɛ gaatkiɛn. Dit kɛ cɔl in nɛy tɔ̱ kɛ ci nyar kuay cikɛ kum. Rol ɛmɛ te nɛy thi̱n ɛ kä North Africa. As a community, te nɛy kɛ community ni, te nɛy kɛ as a kɔlɔ. Lät nɛ rɔ thuɔ̱k bi nɛy na jiök yɛn ci nyar kuay mi lät yɛn ɛmɛ jiäkɛ. Mi ruac kɛ raan bi jiök ci nyar kuay mi lät yɛn ɛmɛ jiäkɛ. Kɛ kɔlɔ bi na rɔɔdiɛn la thuɔ̱k. Mi lo̱k wi̱i̱ thuɔ̱k bi dhil nyuur biɛ ŋa̱c ɣöö mi lat di ci liŋ rɛy lɔkä. Ci jɛ liŋ rɛy lɔkä. Lɔw ruac kɛ rɔɔdiɛn kɛ thok kɛ ram mi laar ɣöö nɛmɛ lätdi jɛ mɛ ɛ kac kä bi gua̱c kɛ mi na lat kɛ lɔw wi̱c mi nɛmɛ lätdi ɛ puɔr jam. Lɔw ci buɔk di kɔn la buɔk pu bo̱o̱rä kɔn ca rɔ̱diɛn jiɛc kä Akobo East. Ca gua̱t ca näriɛn ni da̱k yɛn ca thiec kɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ la tet kä kɔm. Dhɔlɔɔkä nɛmɛ kɛɛliw mun lual ɛmɛ yan jek ji̱. Mi ku yieen kui̱ lɛ jakä mi ku baal kui̱ lɛ jakä ɣöö jiäkä kä rɔɔdɛ ŋuan ɛmɛ näk ɛ rɔɔdɛ. Därɛ gɔaa kɛ kɔn. Näk ram nɔmɔ la̱t kɛ baal ɣöö jiäkä mɛ la la̱t ci nyar kuay jiäkä kɔn. Kä jiäkä kɔn diaal kɔn lɔw cä gɔaa. Luenɛ nɛy tɔ̱. Kɛ nɛy tɔ̱ cärɛ mi pɛl kɛ yiɛ, pɛl kɛ nɛy tɔ̱ yiɛ nɛy tɔ̱ kuɛy kɛ ŋɔa. Kä bɔk tɔ̱. Kä nhɔakɛ ni lɔwä kɛn ciɛ da̱a̱kɛ ni lɔwä kɛn. Mi nanɛ lat kɛ cäŋ nyar kuay mi dee yɛ lar kä ɣöö nɛnɛ mi te kä Northern mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ min go̱lä mi ci te rɛy cieŋ mi dee yɛ lar i̱ ɣöö ca lar i̱ ciɛ nyar kuay ciɛ dee yɛ lar. Ɛ ɣöö mi nanɛ ca lat mi lat kɛ ciɛ mani i̱ jiäkɛ tɛ ram mi dee yɛ lar i̱ gɔaa mi nanɛ ca lat tɛ ram mi dee yɛ lar kä kɛ. Lakin ba dhil lat kɛ ɣöö kɛ yɛn ciɛ muɔɔrkun. Ciötdiɛn i̱ ciɛ nyar kuay thɛr mi bi yɛ gɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi bi yɛ gɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ya mi jiɛ lat ba lat ɛn biɛl jɔa mi jiɛ lat ba ŋä cɔl i̱di ba ŋä jiɔ biɛl jɔa ci mi jiɛ yɛ lat. Ɛ ni mi niɛn ba ka̱m mɔ. Wä ti cuɔp kɛ ki̱n bärɔw ti ca naŋ wi̱cdɛ jɛ naŋ jɔk wi̱cdɛ ŋuan kɛ män naŋ bäkɛl ya nä kɛ di̱t da̱ŋ dhieec ti ca nä. Kɛ nɛy tɔ̱ mi na̱k kɛ dhɔrun, dhɔrun kuay la dhɔrun nɛy rɔ di̱t kɛ wɛy. Wɛy ikɛ la ŋa̱ni. Nyar kuay mi lar jɛ ciɛ nyar kuay kä ciɛ yɔl mi ti lar kɛ jɛ kɛn. Kɛ nɛy ti kɔn kɛ thuk duël yikiɛn ciɛ mook kɛ ciɛ yɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti kɔn la cuali ciɛ mat kɔw kɛ ŋa̱ni kɛn diaal kɛn ciɛ banä diaal a kɔn. Nɛy tin diaal kɔn mäni ciën thɔ̱c mäni ŋa̱ni kɛ nɛy ti kɔn mi a ruɛt ti tha̱a̱ŋ a kui̱ mɛ dee rɔ̱diɛn lueek kärɔ̱. Thil ram mi dee kɛ cɔl nɛy tɔ̱ kɛ ci nyɛ ŋu dee yuŋ a i̱ wen nɛy tɔ̱ ɛ thok duël kɛ. Wec mi duŋ di̱i̱t mi ciek kɛ mi naan kui̱ ci nyar kuay ma lɛny kɛ gabal kɛ ŋuan kɛ. Lɛny kɛ ciɛ läŋ kɛ. Mi lat kɛ ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱. Which mean ɛn ɛmɔ ɛ question kä Lɔw diaal ɛn ɛ luaak mi te gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Whether Maniaŋ Gat, Gat Bal, Gat Cieŋ, Yɔl kɔn tin te wi̱i̱ dɔ̱diɛn. Ba nɔmɔ ba condemn kä ba question. Kä thilɛ ciön mi ba cɔl kä gɛr wä ba cɔl ci Nyarkɔc. Mi ken jɛ ŋa̱c, you make sure wen ɛ nɛɛrɛ ilɔ kä mi naan mɛn riɔpkɛ. Thilɛ guam naŋ nɛy, thilɛ guam naŋ ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ cɛ rɔ thim mi dee lat ba kui̱ kɔn nɛy ti thilɛ jɛ. Kä ti lät nɛy kɛ, kä ti liŋ nɛy kɛ. Kä ruac nɛy kɛ. Lɔw naan kɛ liw maar ji̱kɛ kɔn ti naan diɔ̱k kɔn. Maar ji̱kɛ kɛn diaal thil ram kɛn mi ci maar kɛ ram. But mi jiääm lat kɛ kui̱ dhuaar ma nakä ni ciɛ muɔɔr kɛ ciɛ muɔɔr. Mëë näk ji̱ Köp ben tämɛ ma mëë ram nɛ ci Lɔw diaal wi̱i̱. Mëë näk ji̱ Wuror ni mi wal mä yɛ bɛɛkɛ ni yinɛ diaal gaak. Tämɛ yɛ open kä nyirɔl nɔmɔ gaak Lɔw diaal. Thil ram kɛn mi dee lar wee cɛ gɔaa. Lakin mi ciɛ lat jiäk. Ji̱ ram mi ci lat. Ciɛ mëë ci ji̱ Akobo ca commissioner bi ta kumɛ mëë ca näk kɛn. Thil ram kä ruac yɛn ji̱ Köp ëë cia na näk. Cia commissioner näk mi a cia lat nɛ tɔ jiäk. Ni dan ni te yi ruac ba kɛ cɔl di ba cɔl mor Akobo. Thil ciön dɔ̱diɛn ba cɔl kɛ. Mi gɔaa ya lat ba ciöl kɛ. The same kɛ ciɛn dak ba ciöl kɛ. Thilɛ ciöl mi dɔ̱diɛn ba cɔl rat dɔ̱diɛn. Ji̱ ram mi lar jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ ci Nyarkuac thilɛ mi jiääk mi ca lat dä kɛn. Wi̱c mi mi na lat ya lat dä kɛn ci Nyarkuac. Ma naŋ dhieec di ca nä ma naŋ ba kɛl kɛ wun naŋ dhieec ti di̱t. Kɛ ɣɔ̱k ti 759 ti ca naŋ. Ti dääriɛn kɛ nɛ yɛn tɔ̱rɔ. Kä ɣän nɛmɛ ɛ message mi dɔ̱ŋ diɛ kam yɛ min ca latdä kɛn kɛ ji̱ dhɔaaran ciɛ mi gɔaa. Min ca latdä kɛn ciɛ mi gɔaa. Rɛy lɔɔkä ciɛ mi gɔaa. Thil ram mi dee lɔc tɛth kä kɔn tin lɔɔkä ti kɔk ni kɔn. Da̱k yɛn inan jɛn gua̱nda, jɛn gua̱n nath kɛn diaal kɛn Lɔw ni muɔr diaal kɔn kɛ Ŋabal diaal kɔn jɛn kärɔa. Mi cäŋ jäl kɛn dɔɔr yɛn Nuäär diaal te mi liŋ jɛn ɛn jäl kɛn dɔɔr. Bal yɛn kɛnɛ muɔr. Nɛ biɛl di näy kɛ nyaŋ di näy kɛ pat wec ba kɛ mat kɛn ba jiö jal kɛn. Guɛy mi nan bi jɛ. Biɛn puɔ̱ny ciɛn da̱k kärɔɔdiɛn bikɛ tɛŋ gua̱nda. Dhɔr nan ɛn ca lar kɔn in kɔn tin diaal kɔn bi ciɛn da̱k ba na woc rɛydɛ kɛn kɛ kɔn tin gɔt kɔn dee na rɔɔdiɛn woc thi̱n. According to kɛn kɛ kɛn la majority kä Lɔw. Kä ruic dhuaar ma tɛkɛ kɛn. Mi näk gaat nyimandiɛ rɔ kui̱ mɛ, näk gaat dämandiɛ rɔ kui̱ mɛ. Dee kɛ kulɛ biɛt di ma dee kɛ lo̱ŋ dee kɛ juɔk a riey inath. Ko kɛn kɛ kɔ dee na kulɛ riey. Ko rɛy dhuaar kɛɛliw kä nyɛ kä Wuror. Ma nar ma tɛ mal. Tämɛ jɛn ci kulɛ a gua̱c yieen ɛn diaal mɛ bi wä lɔŋ thi̱n. So mi dee lar ko yɛn bɔw tëë cia ruac pan ɛmɛn ram nya kän ruac nä min cia thiec ni gaat cieŋ nä ran cieŋ wanɔ nan ruac mi thuɔk. Gaat da̱k tɔ̱ mi ka̱n kɔn lueek kän kɛ ni riet mi nan tɛ kɔn ŋot ɛ cuc na bi na cuc. Kä mi wa kɔn ɛ jiöm ɛ lät yɛn mɛ ɛ kac wee jɛ bi rɛy lɔɔk bɛ tɛ yiec. Kuɔn rɛy ciɛn da̱k mi tɛk kɛ mal kä te rɛy gan bal tɛk ko̱r te rɛy mur kɛ ko̱r ma ŋot ɛ rɛy lɔɔk thilɛ mal. Kulɛ gua̱n ɣöö yi kɔn tin da̱ŋ rɛw cikɛ tekɛ mal kɛɛl mi ca lat kä ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ci ca la kɛn kärɔ ca jäl la ɣä ca gɔaa dee kɔn ti kɛɛl mɛ dee mal mɛ dee rɛ kulɛ ɣä nyɔl liɛŋ. Lakin mi te kɔn tin da̱ŋ rɛw ɛ tekɛ kɛ ko̱r ta̱a̱ nan kulɛ tekɛ Wuror ɛn bi dee kä ruaadɛ man an ma bi Wuror bikɛ cuuc. Bikɛ cuuc inɛ bikɛ cuuc kɛ kuän kam kɛ gaat nɛɛni kɔn tin da̱ŋ rɛw. Bikɛ cuuc kɛ guäär mal ɛmɛ ca bi luäŋ jäk. Bikɛ cuuc kɛ dee dhɔ a yian ɛn nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Ka diɔ̱k ti ŋuan diɔ̱k ti bikɛ cuuc kɛ. A min kualɛ ŋa̱c gat da̱k. Ŋa̱c jɛ wen ɛnɛ bia cuɔ̱ŋ thi̱n ɛmɔ ciɛ kɛn ɛmɔ. Dee jiɔk bia cuɔ̱ŋ ɛ kua mɔ te gaat bal yɛn thi̱n ɔ rɛy yɛ kɛ. Riet inan in dee woc kä ruaadɛ mi cɛ dee mɛ lar ɛmɛ nan ca lat i̱ gɔaa ram mi lar jɛ bɛ wä yiëë kɛ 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 ciɛ Nyarkuac ji̱ ram ɛ ti kɛ kac. Ɛ lɛn wi̱i̱ tɛɛr kɛ gaat ɛmɔ kɛ gaat muɔɔr ɛmɔ. Ba rɛy ni jɛ ba guiy ɛ ɣöö mi nan ca tɛɛr ɛ kɛn cɛ jiɛɛn kä kum da̱rɛ ba kɛ jiö ni ɛ wuɔy. Kum da̱rɛ ba kum ni mɛ ɣac ɣöö ba jiö nyuur kä cuëël gua̱ nyuur thi̱n. Kum ɛ ɣac jiö ba jiö nyuur gua̱ nan ci käp. Ca tuɔɔk bi na wä malä ba kam caap kärɔɔdiɛn ba kɛ lat. Ɛ jɛn malä nan bi mal cop ɛnɔ. Rɛwdɛ mi ka̱r yɛ ga̱a̱c woc bä kɛnɛ Bol Makuëëc. Rietdun nan riet muth jɛ nan bia naŋ Bol Makuëëc mi ka̱n a woc. A ka̱n a woc. Kä ka̱r yɛ ga̱a̱c woc kɛ woc riɛ ga̱a̱c kɛnɛ Bol Makuëëc ɛ lɔth kɛl. Ɛ dep kɛl ɛn ɛmɔ. Mi ka̱n kä woc kɛ nɛy ti ci rɛy gan bal yɛn nan cɛ bi tɛm mal rɛy ci mur nan cɛ bi tɛm mal. Thilɛ ram mi bi tekɛ mal rɛydɛ. Ko̱r bi te ni ɛn thi̱n. Ko̱r ɔ nya nyɔk kɛ duɔl lɔ nyɔk kɛ jɛ no̱o̱ŋ rɛy lɔkä again. Ko̱r jɛ mɔn ca nyɔk kɛ duɔl lɔ nyɔk kɛ jɛ kɛ no̱o̱ŋ rɛy lɔkä ɛ nyɔk. Ɛ dɛŋ wäl kɛn ɛ gaa lɔkä ti kɔn te kɛɛl kɛ ɣɔn. Banɛ liŋ ɛ dɛŋ ci rum kɛ ku thuŋ gɔ̱a̱r cuŋä. Mi nhɔk yɛn ɛ yɛn i̱ ti kɔn te ŋuan ɛmɔ tin te rɛy lɔkä. Ɛ wänä kɛ lɔk ti kɔn te kä kumɛ wänä ko̱r ɛmɔ cuarɛ nyɔ nhök ɛ wä bɛ bɛ rɛy duaar wä. Jiäk. Ko̱r ɛmɔ ŋa̱a̱cɛ yɛn ciɛ dak mal ɛmɔ kam ko̱r nan te kam ciɛ ga bal kärɔɔdiɛn ɔ kä ciɛ läŋ ɛn ciɛ yɔl. Nyuɔ̱ɔ̱r ɛ thi̱n bia ruac ɛ thi̱n. Bia ruac ɛ thi̱n ba yɛ luäk kɛ muɔr tɔ bia nyuur thi̱n bia kam mɔ bia lat bia nyuur ɛ la lɔk la caap. Kɔn diɛ ini nɛy wä ŋueŋ ɛ la kɔn. Gar a i̱ wä ba kɔ jɛ gua̱n an te nyuur thi̱n caap ɛ tɔ bikɛ nyuur la caap bia kɔ woc te dee patrol kɔn. Kumɛ South Sudan. Patrol kɛnɛ wäl nya a kä muɔc ɛ gua̱a̱m bɛ kɔŋ jɔl kɛ ki̱i̱ thi̱n. Bi mal ɛnan ɛ go̱o̱r yɛn ɛ kɛ kulɛ cop gua̱a̱r. Nɔmɔ ɛ riet ɛnan nɔŋ dee kam yɛ kä Northern Jonglei. A riet ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kui̱ ŋa̱r ɔm ɛnan cä nɛn tɛkɛ nɛy ti ci rual thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä Ethiopia. Cä jiɛɛn kä South Sudan cä wä kä Ethiopia. Ŋa̱r mɔ kä kɔn nɛy tin kɔn ca nɛn nɛn. Wunɛ nɛy ti ŋuan cikɛ displace, cikɛ lɔc, cikɛ wi̱diɛn. Ɛn wɛn. Ɛn tɛ riet mɛ cä la̱r kɔn ni wal jɔŋ. Cä kɔn jiök gaarɛ. Tɛ riet mi ca lar wal jɔm. Sorry, malish. Tɛ riet mi ca lar wal jɔm. Cɛ i̱ jiö, cɛ riet mi ca lar kɛ kui̱ bieyni ti kɔn la tiam kɛ la nyin culture kɔn. Ba wee bi̱i̱da kɔn ci nyäŋu canɛ kɛ nɛn kä social media, bi̱i̱da nɛmɛ kɔn ci nyäŋu. Ɛ go̱o̱nɛ bi̱i̱nɛ kɔn ci nyäŋu. Go̱o̱nɛ bi̱i̱nɛ kɔn ci nyäŋu. Go̱o̱nɛ bi̱i̱da nɛmɛ nɛ kɔn ci nyäŋu. Biɛ liŋ jiäk ɛ ji̱ ram liŋ jɛ mɔ liŋ tuk dɛ mani wä ba wä kuɛr piny. Ɛ kɔn ci nyäŋu go̱o̱nɛ bi̱i̱. Te nɛy ti kɛ bi̱i̱ mɛnɛ, te nɛy bi̱i̱ mɛnɛ. Tɛ riet mi ca lar thi̱n mëëdan. Cä na jiö yɛn a ŋäc yɛn mi la liŋ yɛn ɛ na mi ca yɛ juɔc muɔ̱ɔ̱ndun. Bia wä bath. Ŋäc yɛn dup ti la bath kɛ na. Ɛ jiö kɛn dup yɛ kɛn tɔ̱rɔ nyin culture ya wiaa piny. Kä US mëëdan mɛ juɔc kä India ni kɔn thi̱n. Ŋäc yɛn ta̱a̱ ya lɛl kɛ ta̱a̱ ya kɛ wä ko̱o̱n ni gua̱a̱rdiɛn kärɔɔdiɛn ca kam ni kɛ nyin culture yɛn. Nyin culture diɛn. Ka duɔth kɛ ni dɔ̱ŋ tɛɛr ni ti ŋa̱c kɛ ko̱o̱n kan wä US according to history ni kiɛn. Ram mi dɔ̱ŋ kɛ US dɔ̱ŋ bɛ lɛ lar dɔ̱ŋ bɛ comment section bɛ lar wan a yi thuɔ̱k. Ca kɔ ko̱o̱n tɔ̱w wi̱n bä ya kam ni kɛ nyin culture diɛn. Ka duac nyin ni buɔl kiɛn kɔn a da̱a̱ny nyin rɔɔdiɛn, da̱a̱ny nyin rɔɔdiɛn, lɛl kɛ ni ŋuudiɛn. Walɛ government of America ɣöö ŋu mi ŋa̱c kɛ mi la̱t kɛ rɛydɛ. Thil mi ŋa̱c kɛ thi̱n. Thil mi ŋa̱c kɛ thi̱n ɛ kɛn. Ca kɛ jakä nyin culture, ca kɛ wee kam culture kiɛn duany nyin kɛ kɛn wi̱n mɛ. Kok ni rɔ̱diɛn biey ni culture i̱ lal kɛ ni mun thilɛ kɛ daw kɛ government nan kɛ America. Riet ɛmɛ ca lar thaar. Ba nyɔk kɛ lär. Ba nyɔk kɛ lär ɛn täämɛ. Kɔn ca kɔn joc kä South Sudan. Ca rɔ bar kɛ ko̱r kaat kɔn diaal kɛnɛ män kɛ ŋu kak kä refugee. Ca rɔ̱diɛn ɔ toth bunä kɛn kɛ raw ɣä tuth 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 kɛ ŋuɛ̈tni kɛɛl kɛ kɛ. Ci nɛy tin kɔn ti kɛ la refugee la citizen host community ti la Nuɔ̱ɔ̱ri kä Gambela. Ca rɔ̱diɛn nyɔk käm raar ca rɔ nyɔk mɔc kɛ kɛ. Kɛn ti kɛ host community pua̱nykiɛn. Kɛn tin ca kɛ mislead wanɛ mɛ ɛ limɛ tu ɛ bär ti nyin ti bär da̱a̱n dhieec. Ca kɛ humiliate bär da̱a̱n dhieec. Ca kɛ moc kɛ naath ala rɛy kumɛ kä Gambɛlɛ. Kuakɛ lɛ cieŋ ɛ jiäk. Nakä kɛ dumni lɛl kɛ ŋu ɛmɛ but kɛ ŋa̱r ɛ wal ɛmɔ pan ca nakä naath kɛ lɛl kɛ ŋu kam ni dumni. Thil ram mi ri̱t mi ca wä pua̱t kɛ bul ɛ jɛn bul mi na yɛn nɛn mi na. Tëëkɛ ŋuɛ̈t mi riil mi tɛni. Tëë cieŋ mi riil mi tɛni. Kä mi ci bär wee bɔkɛ bär ri dee ti dee la ini puɔ̱ny cuɔk ni kä Gambɛl mi naan kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ lɔk kɛ cuɔk dee kɔ pɛn kä buɔbä. Jakä kä kä nakä kɛ ni ciaŋ cäŋ ni ɣöö nɛnɛ dee bär dee kɛ thiaŋ jɔk mëë ca wee wan kɛ jɛ. Ci gaat ɛ kɔn dee te ri cieŋ ni kä Matar kɛ ni yikɛ ben. Tuɔk bi luɔc jɔw ni dee kɔn dee lo̱k jɛ ɣöö nɛnɛ ma nhɔak kɛn ciaŋ yaw ma tɛk thin kä Ethiopia. Nɛmɛ mi nɛn yɛn ɛ ŋa̱r nar ɛ ŋa̱r kɛ ɛ kɛl kä tin kɔn ti la nɛn yɛn kɛ. Ti la bal kɛ wi̱dun bia kulɛ dony bia ŋa̱cni ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ wei. Kä wei jɛn kɛ lɔcdɛ mi citizen kɛ ti ŋa̱c kɛ luɔtdɛ. Tin kua lät kumɛ lɛ la̱t kä kua ilɛ cieŋ jiäkä kɛ cia yɛ ŋäc. Nɛ kun kɔn lät thi̱n ca yɛ bi nyuɔ̱th ɣöö te duɔ̱ɔ̱p mia cam kɛ kɔn. Ca kɛ moc kɛ kuakiɛn cikɛ nyuur wi̱i̱dun. Bikɛ ben yɔp bikɛ duthni kɛ nɛn kɛɛl kɛ yɛ. Bul naan mi kuak kɔn thiec nɔmɔ kä social media ɣöö meaning dɛ ilɛ ŋu. Aŋu mi la meaning dɛ. Yio̱w ti kɔn jɔr kɛ ni ti diaal kɔn ti kɔak kɛ bieyni diaal kɔn kɔak kɛ ŋuni ti diaal kɔn. Ka yio̱w ti kɔn mi ca ka̱m a yian dee kɔn dee pay liŋ pan a jɛ te ruac kä Gambɛla. Ti go̱r kɛ ɣöö ba a diɛn ni ka̱m raar ciötnikiɛn. A diɛn ni kɔn ba ka̱m raar ciötnikiɛn. Yio̱w ti tam kɛ bieyni kɔn kä bun mi ma ɣöö pal kɛ kuan a kɔn a kɛn ji̱ Gambɛla kɔn. Mi ca kä ka̱m kɛn i̱ dee a yian dee kulɛ ruac pan a jɛ gaar kä social media. A diɛn dee kɔn dee kual a thi̱i̱ni ji̱ raar a kɛn. Cakɛ dee ka̱m raar a kɛn gaar. Nuɔ̱ɔ̱ri.